Yog li ntawd thaum kws Vaajtswv tso peb tug ntsuj plig lug yug ua tuab neeg nyob rua lub nplaj teb nuav los peb yuav tsum tau ua kev cai txaus dlej ua ntej peb txhaj yuav tshwm sim tau lug ua ib tug tuab neeg. Vim le caag? Vim rau qhov tas peb yuav lug zwm rau txuj kev txaug hab kev txhum kws yog ib leej nam nyob sab nqaj tawv. Mej pum ib leej nam twg thaum kws puab yug tug miv nyuas ntawd, mej yuav pum dlaab tsi? Mej yuav xub pum lub dlej tawm ua ntej tug miv nyuas mam tawm lawv qaab. Nuav yog lub cim qha txug rua peb lub neej nplaj teb txuj kev kws lug saab ntsuj plig lug yug ua tuab neeg nyob rua huv saab nqaj tawv zwm rau txuj kev txaug kev txhum. Yog le ntawd kom peb ncu ntsoov has tas peb txuj kev kws peb has tas peb yuav moog Vaajtswv lub teb chaws tsi yog peb yuav moog ib tug kheej nrug cev nqaj dlaim tawv muaj kev txaug kev txhum zoo le peb nuav moog. Peb yuav tsum tau ua kev cai raus dlej kws yog yug huv dlej ntxuav peb tej kev txaug kev txhum kuas peb dlawb huv tsov, peb mam yuav moog txais tau Vaajtswv tug ntsuj plig kws yog peb leej nam nyob saab ntsuj plig. Yuav muab peb yug rov rua saab ntsuj plig peb txhaj yuav moog tau sau Vaajtswv lub teb chaws vim Vaajtswv lub teb chaws yog ntsuj plig xwb. Qhov nuav tag Yexus tub qha tseeb rua peb nyob rua huv Yuhas tshooj 3 nqe 6 qha has tas, tug kws yog tuab neeg yug yeej yog tuab neeg, tab sis tug kws yug lug ntawm Vaajtswv tug ntsuj plig, nwg yeej yog ntsuj plig. Puas tau tseeb rua peb los tsi tseeb? Yog le ntawd peb txhua tug ntseeg, yog peb xav moog nyob sau Vaajtswv lub teb chaws, yuav tsum yug kuas tau huv ntsuj plig peb txhaj muaj feem moog sau lub ntuj ceeb tsheej. Kev yug lug ntawm ntsuj plig nwg tsi yooj yim le kws kev yug lug ntawm dlej. Kev yug lug ntawm dlej tes yog luas muab yug raus rua huv dlej, ntxuav yug tej kev txaug kev txhum. Tab sis kev yug lug ntawm ntsuj plig yog kev txav txim sab ntawm yug tug kheej qheb sab txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig lug kaav taag nrho yug lub sab lub plawv hab yug lub neej. Ua txhua yaam lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig qha, ca Vaajtswv tug ntsuj plig hloov yug lub neej ua tuab neeg tshab, has lug tshab, coj cwj pwm tshab, tsi txhob ua lub neej zoo le lub neej qub kws yav taag lug lawm. Yug txhaj yog ib tug ntseeg kws yug dlua tshab tau. Loos tshooj 8 nqai 9 qha tas, yog Vaajtswv tug ntsuj plig nyob huv mej lub sab, ces mej yeej tsi ua mej lub neej lawv le mej lub sab qub qha mej, tab sis mej ua lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig qha mej. Yog mej tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig, ces mej yeej tsi yog tug Tswv Yexus tug. Qhov nuav puas qha tseeb rua mej? Nuav tsi yog kuv has, Vaajtswv txuj lug yeej qha tseeb le ntawd rua peb. Peb txawm yuav ntseeg Vaajtswv ntev npaum le caag lug los xij, yog peb tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig lug nyob rua peb lub sab ces peb yeej tsi yog tug Tswv Yexus tug. Puas tau tseeb rua peb? Qhov nuav tsi yog kuv has, yog Vaajtswv txuj lug yeej has le ntawd. Yog le ntawd peb txhua tug ntseeg peb yuav tsum tig lug moog xaav hab tu peb lub sab kuas dlawb huv tsim nyog rua Vaajtswv tug ntsuj plig lug nyob rua huv, peb txhaj le yuav ua tau Yexus tug. 1 Kauleethaus tshooj 4 nqe 16 qha le nuav tas, mej lub cev yog Vaajtswv lub tuaj tsev, hab Vaajtswv tug ntsuj plig nyob huv mej lub sab. Qhov nuav los, peb lub cev yog Vaajtswv lub tuaj tsev, peb lub sab yog Vaajtswv tug ntsuj plig lub chaw nyob. Yog le ntawd mej paub tas Vaajtswv tug ntsuj plig zoo le caag? Vaajtswv tug ntsuj plig yog tug dlawb huv. Amelikas txhaj hu tas Holy Ghost, Faab Kis hu tas Saint Esprit. Yog peb tsi muaj qhov Holy hab qhov Saint ntawd ces qhov Ghost hab qhov Esprit hab ntawd nwg hu tas yog puj ntxoog los yog dlaab xwb. Yog le ntawd lub npe kws dlawb huv ntawd nwg yuav tsum lug nyob rua huv lub chaw kws dlawb huv hab. Yog le ntawd koj puas tau tu koj lub sab kuas dlawb huv tsim nyog rua txuj kev dlawb huv lug nyob tau rua huv koj lub sab? Tog naj nub nuav peb thov Vaajtswv tug ntsuj plig lug nyob rua huv peb los Vaajtswv tug ntsuj plig tsi kaam lug nyob vim qhov tas peb lub sab tsis tau dlawb huv. Peb lub sab mas lob taag ib puas tsav yaam mas yaam phem yaam zoo yaam qa los lob taag nrho lug teb puv nkaus rau huv. Tej khib nyiab kws 20-30 xyoo lug los tsis tau tshem pov tseg, tseem nyob tsw lwj nrag nyob rau huv tuab si, es yuav muaj chaw qhov twg rua Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug nyob nuav mas. Yog le ntawd peb yuav tsum tau tu, muab txhua yaam rhu tawm pov tseg huv tuab si. Yog has le nuav mas peb nyuaj sab lauj, rau qhov peb lub sab yeej tsis kaam tej ntawd pov tseg hlo le. Yuav muab yaam nuav pov tseg los saib khuv xim hab, cas yuav muab yaam tod pov tseg los saib khuv xim hab, muab yaam peg pov tseg los khuv xim hab, ces cas nwg nyob nwg le, ces peb lub sab yeej puv nkaus txhua tsav txhua yaam. Ces peb txawm yuav thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug nyob huv los nwg yeej tsis kaam nyob. Txawm yog yug los tuab yaam, ib lub nam tsev kws swb swb qas qas, yaam phem yaam zoo los tseem teb puv nkaus rau huv tsw lwj quas lawg, es qos qhov dlej los txhaws taag, es kuas koj moog nyob koj puas nyob mas? Qhov nuav tag, peb muaj tej tug tub ntseeg Vaajtswv lug tau 50 tawm xyoo lug nuav los yeej tsis pum Vaajtswv tug Ntsuj Plig, hab tsis paub Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog leej twg. Kuv paab mej tu sab rau tug kws zoo le nuav lauj kwv tij. Kalatas tshooj 4 nqe 6 qha tas, Vaajtswv khaiv Vaajtswv tug Tub tug Ntsuj Plig lug nyob huv mej lub sab, suav dlawg txhaj le yuav pum has tas mej yog Vaajtswv cov miv nyuas. Vaajtswv tug Ntsuj Plig ntawd yog tug kws coj peb moog hu Vaajtswv ua Anpas los yog kuv txiv. Qhov nuav lauj, yug tsis txhob xaav yuam kev has tas, kuv tub lawb dlaab ua kev cai raus dlej lawm, hab kuv tub ua nam tsev los yog ua txwj laug tso nyaj 1/10 hab naj nub moog tshawj tsis qhaj ces kuv yeej tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig lawm. Yog le ntawd, leej twg ua tug tim khawv rua koj has tas koj tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig nuav mas? Tug kws tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog tug kws lub neej hloov ua tuab neeg tshab, has lug tshab, coj maj yaam tshab, coj cwj pwm tshab, ua txhua yaam tshab, lawv le Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha, raws nraim le tug Tswv Yexus txuj lug mas txhaj yog tug kws muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Naj nub nua peb ntseeg Vaajtswv los peb tseem coj peb lub sab qub, peb tseem ua peb tug tuab neeg qub, yeej tsis tau hloov yug lub neej hlo le. Muaj tej tug tseem xyum ua phem heev tshaj cov kws tsis tau lug paub Vaajtswv hab, es puas yog peb muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv peb nuav mas? Qhov kws peb lug yug rua huv Ntsuj Plig nwg tsis yooj yim rua peb hlo le, yog ib qhov kws nyuaj tshaaj plawg rua peb txhua